Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Mariela at taga La Trinidad, Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adda nakarikna at iti ayat. Iso ni Daniel. Sipod high school kami. Nakarikna akon iti ayat kan kuana. Ket inarapaap ko nga agdaton kuma kanyak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Mariela dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Daniel, talaga ka din nga iti Amerika ti pagadalam iti kolehyo? Wan Mariela, iso ngamin ta ka damami kan dandi. Kan maysa, nabayagan nga arapap ko ti mapanagadal ijay. Sigurado akailiw da kanto, Daniel. Ha? Nangruna ni Mariela. Uy, Ha? Renalyn, agulimag ka man dita? Ngam, syempre kailiw da kanto talaga. Gapot aggagayam tayo. Ay Daniel. na, Mariela. Di mon ilimad tipod no ariknam. Takayo talaga. Nagito ito ti kailo ko into na adda ko na di Amerika. Oh, aday tanti order tayo. Mangantay kit din. Dito'y tayo pa'y lasalas. Agpalpa tayo pa'y sakbay asumrak tayo ijay silid. Kat, kumusta ti panagadal mo, Mariela, anak ko? Nasayat mo't lata, mama. Nasayat nga rod no kasta iha. At dantumot lang ang anak mi a maestra. Awan gayam. Pudno ka di anapanin nagadal ni Daniel iti Amerika. Wen papa, kasta ngamin kano ti kayat dagiti dadakkel na. Nasingpet, day nga uping. Kaskan ko ano ti kayat ming agbalin anobyo, manak ko. Diyo laam mo. Iso tinakarik na kiti ayat. Oo, apaya na paulimag kamatan iha. Ha? Ay, awan, papa. Ngam pudno tinakuna ni mamam. Kas kini Daniel ti kayat ming agbalin to anobyom. Agam no ita, ikahid mo pa iti agadal, anak ha? Wen papa. O sige, intay nga ron maturugan. Tani, rabiin. Uy, madlaw an naragsak ka. Kan nakapaspas na ka nga agadal, friend. Rumbang lang nga ipasnag ko ti agadal, friend. Tapno naranyag to ti masakbayat. Amok ada inspirasyon mo. Ay, nimot Erwin ti umasadag ka data. Wen nga paiso. Wow, nagtaer talaga ni Erwin. Naimbag nga daw yo, Renalyn, Mariela. Kastamot kan ka, Erwin. Mabalin ka diti makisarsarita kada kayo adwa? Saan na bale? Ta saan pa'y matanang rugi ti klase tayo? Awan pa'y ni sir. Ay, sige agtugaw ka dito abay ko. Wano, kaya't mo ti agtugaw dito abay ni Mariela. Anya ka din ti bagbagam, Renalyn. Kumpurong mi man ang ti madakdakamat mo. Day takot ti kayat ko kan ka, Renalyn. Naragsak ka akasarsarita. Naimbag nga orasyo, sir. Mabalin ka diya sarong karak ni Mariela. Sigamit gayam, Erwin, iho. Ala, sumrek ka, tayabak ni Mariela. Agyaman ak, sir. Adda ka mat, Erwin. Nakapasyar ka man. At day tamot gayam ang ti anak ko. Ala, agsarsarita kayo pa lang dito'y salas, tagpay saganak iti pagsangwan yo. Sige, papa. Thank you. Erwin, anya ka diti maipaay ko. Talaga gayam nga impay-pay sumti imay ng sarong karkanyak diti balay. Wen, Mariela, pinasyar ka. Gaputada na patag nga ibagak. Kat sapay la kumata di nakagura. Anya nga minday ka. Sapay la kumata jak pakabasulan. No ibagak nga agayatak kan ka.
Anya? Ay, Jakim pagarop. Nga dagayang panagayat mo kanya. Nabayagan na kayat ko ti agpudnuken ka. Ngam italang amin ana itured ko. Pasensya kan Erwin. Ngam awan pa iti panunot ko day ta abanag. Kan maysa, agad adal ta pay laeng. Ipasnak ta kumapay laeng ti agadal. Sakbay asangwan ta day ta abanag. Bayan na kumalatangag daton kan ka, Mariela. No pay kasta. Maawatak. No kunam nga awan pa iti panunot mo ti may papan iti daton ko kan ka. Ngam, ipalubos mo kuma. Apagbalinan ka nga inspirasyon ko iti panagadal ko. Kumusta ti panagsarita yu kini Erwin idirabi iha? Nasaya at mat, mama. Kinapudno na. Nagdaton kanya. Ket, sinong batam? Papa, awan pulos mariknak a panagayat kan kuana. Iso ajak tumabalin nga aklunan ti panagayat na. At dalatakan ka dayta, anak ko. Kailangang may baga, saysaya atam ti agadal. Talaga nga ipaspasnak ko ti agadal, mama, papa. Gaputa kayat ko ti maddaan itinarimat a masakbayan. Dayta ti kasayaatan iha. Kan maysa, amangan no agsublinton dito pagilyan ni Daniel. Ha? Sika talaga, papa. Naragsakak, friend. Adda tayon iti maudi at tukad ti kuleyo. Oray siyak, friend. Makaturpos tayong matlaangan. Wen nga rod, ah? Sapay la kuma. Tamakitak tumanan ti lalaki anak kariknaak iti ayat. Amok no asino? Ni ka di Daniel? Jack ilibak. Kat amok nga iso ti pinagbalin mo akang runaan nga inspirasyon mo iti panagadal mo. Apay friend, saan mo ka di akayat ni Erwin? Nagwapo ka nasingpot mo't laang. Kinapudno na. Kurso nada. Si kamot ti kayat na. Awan mariknak a panagayat kan kwa na, friend. No kayat mo. Agpaaram ka kan kwa na. Ha? Ay, pakpakawan mo't Urayak mo't agdisnudo nga agaram kanya. Rabak ko lang, dayjay, friend. Amok mo't adi mo aramidan, dayta. O ala, intakat agmeriendan. Mariela, agyaman ak tapin at gamti panangawis ko ken ka dito'y parke. Wen, Erwin. Panagkunak, awan matdakas na no agpasyarta. Ngam, anyang agpaiso ti kunam ngay bagam. Kayat ko kumakumustahan ti datdaton ko ken ka nga ayat. Adda ka di matlanam namak. Pasensyakan, Erwin. Ngam, awan panagayat ko ken ka. Sumapol ka laangan iti sabalin nga ayatam. Mariela. Kinapudno na. Addan lalaki anak kariknak iti ayat. Sapay la kuma, tamaawatan na. Nasakit na ito yapan ang pahay mo kanyak, Mariela. Ngam di ka madanagan. Saan ang nasakit tinakam ko kan ka? Maawatan ka iti pangadang mo. Agyamanak, Erwin. Kat idawdawat ko asapay la kuma. Tamasarakam to ti babae at talaga aparakan ka. Maragsa ka na, iha. Kamaudyanan na. Agturpos ka matlaangan iti kursum akin na maestra. Uray sa kanak ko. Maragsa ka nakparakan ka. Agyamanak matunay kada kayo, mama, papa. Gapot a pinagadaldak. Pagrebengan mi dayta, kas naganak mo iha. Kaya't mi anaranyag to ti masakbaya, makas kadagiti inauna akakabsat mo. Awan gayam. Kumusta mat nga tan ni Daniel? Sipod na panagadal iti Amerika.
Awan matan ti damag tayo may papankan ko na. Diyaka mo, mama. Ngam, amangan no dandani matan agturpos iti kurso na akin na doktor. Adda nga tamot pen kaayan-ayat na ita? Dayta ti saan tayo nga amo, iha. Apay, ada ka di pa naggustom kan ko na. Naibagakon kada kayo, mama, papa. Nabayagin nga gayatak ka ni Daniel. Nabayag gaya man nga gayat ka kini Daniel. Awan dakas na, iha. Tinapatag, inggaad mo tinagatal. Kinapudno na, mama, papa. Pinagbalin ko nga inspirasyon tinariknak nga ayat para kan ni Daniel. Nakaragrag sakak, friend. Inton bigatan ti graduation tayo. Oray syakmat Jakmat mailadawan ti kinaragsak ko. Ay, wan gayam. Pudno ka di apinaay mo ti panagayat ni Erwin. Naistorya na ngamin kanyak, isoan na amwak. Wan, Renalyn. May salaang tinakariknak iti ayat. Iso adyak tumabalin nga aklunan ni Erwin. Kat mangnamnama nga agsublin tumutlaang ni Daniel diti Pilipinas. Kat agkita kami manan. Kasanon, no adagaya man sa bali akaayan-ayat na, kat kadwa na pa'y nga agsubli ditoy. Diyak kaya ta panunutan day na, friend. Ay, ala, mapantan iti ayan dagiti kaadalan tang agprak-practice. Ituloy tayo ti practice para iti graduation tayo inton bigat. Kablawan ka, Mariela. Nakaturpos tayo matlangin. Agyamanak, Erwin. Kablaawan ka mat. Gapot agpapada tayon ang nakapagturpos. Kablaawan ka mat, friend. Naragsak ka pa nagturpos. Congrats kada tayo amin. Kablaawan da ka, Mariela, iha. Sapay la kumata makastra kayo ad agos iti pagtrabahuan nyo. Ala, mapantayo amin ni Jebalay. Rambakan tayo ti panagturpusyo. Ado ti sagana ni Mariela nga anak ko. Gapu iti daytoy a panagturpusyo. Ay na, nagdakkel at talaga ti balayo, friend. Baknang kayo at talaga. Di ka mat, friend. Baknang kayo mat. Napintas kan dakkel mat ti balayo. Wen, ngam nabakbak nang kayo ngam da kami. Ala, wanan. Ala, umay ka. Mapanta makilamisaan ka dagiti matendar akaadalan ta. Uy, blooming ka ita, Teacher Renalyn. Ay, katwan si kalaang ayat da inspirasyon na. Amam, friend. Sinong bata ko ni Erwin? Kat nakaragragsakak. Ay na, congrats kada kayo adwa. Naragsakak para kada kayo, friend. Kaano nga iti kasar? Ha? Kasar adagusan? Saan pa'y Masapul amaamami pa'y anaimbag ti tunggal maysa, sakbay nga agsimpa kami. Agyamanak tay may kaadagos, friend. Masapul nga nga agkita ta ita. Ada kayat ko nga ibagakan ka. Anya nga min dayta. Apay akal lahat nga inawagan na. Aday tanti or-orayan ta. Kumusta ka, Mariela? Daniel, si kakading agpahiso. Siyak nga ron. Kumusta ka? Kailiw kan. Iso nagsubli ako iti Pilipinas. Ay, makaisturbo ak samot kada kayo. Panawan kayo pa'y ha. Ne, sana, Renalyn. Di ka pumampanaw. Gaputa kaya't ko amay matangam ti panagdaton ko ni Mariela. Anya? Anya ti kayat mo asawan, Daniel. Hindi pa lang agayatakan ka. Ngam, mabay na kini.
Ngamita, tadantan itinatalgat at trabaho. Agdato nakkan. Kat sapay lako ma. Tadda kay mo dingak di tapusam. Ay, sus! Dayto yan tinabayag nga ururayam, friend! Nakababain man nga aklunan. Ngam, Juan, nabayagan nga gayatakkan ka. Ay, Agyaman ako bukas na, Mariela. Jack may ladawan ti kinaragsak ko ita. ay na! Kablaawan kayo, adwa. Kasar nga ruden, Sigurado kayo kadi, kaya yung Kalaysa, Mariela, Daniel? Uwan, sir. Ay ayatak ni Mariela. Kahit kung isurot iji Amerika, iti pa nagsublik. Kasta nga agpaiso, mama, papa. Kat sapay la kumata umanugot kayo. Apay kit dinasaan, iha. No day tati kayat yo. Tulagan tayo nga rodan ti kasaryo iti kapitan na panawan. Agyaman ak no manugot kayo nga agkasar kami kan ni Daniel. Amumata kayat mi ni Daniel aparakan ka, iha. Kat sapay la kuma, tagbalin kayon to na pudno iti tunggal maysa, ha? Ikarik na ita, Sir Efren. Ayatan, kan ipatag kunto ni Mariela nga anak yo. Di na kunawagan iti sir. Papa, kunamatan kanyak. Gaputagas sawa kayon to niti anak ko. Wangag paiso, iho. Mama kan papamatan, tiyawag mo ka na kami. Agyamanak, no kayat nakpara iti anak yo, mama, papa. Awagak nga rodan lagi iti danakkel ko. Tagawid dan, sakbay ti Kalaysa mi. Kayat ko amay matangan dati panangidatag ko iti altar. Iti babae nga ayatek launay. Nakaragragsakak. Kunak no saan amatongpal tinabayhagan nga arapaap ko. Nagkalaysa kami nga rod kini Daniel, Mr. Lonely. Ket ita, naragsak kami kadagiti dua ang nagbalin nga anak mi. Ket dagiti met gagayem mi ada Erwin ken Renalyn tinagkagasat. Ket agpapada kami ita ang naragsak. Alakastan, ket agyaman ak iting kay panangidrama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Mariela. Mariela, pagayam ko, agyaman ak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Ipanagnak da iti pakasaritaam, asaan nga innapuraan ti may papan ken ayat. Masapol at tinapudno nga ayat, ket kabailan na ti aguray. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Mariela at taga La Trinidad, Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kaninsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Joffer Basit. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.